ผลิตภัณฑ์พลาสติกอย่างอันนี้มีนตีบซาทุ่มสบายนะในขนมประเทศกัมพูชียืนตั้งปีอยู่ลงนามอคายโปรจีจนกัมพูชีมุ้ยจุ่มนุ่นทุ่มแต่งแต่กึศถ้าผลิตภัณฑ์อย่างอันนี้กู้นอมโจรมาปีกลายประเทศสำหรับกุดกุ้งเอาเนี่ยปลาปลาในขนมสตรอกอริยาเปจิจราชนามอคายได้สหกรณ์ขมายรูปนี้สำงอมผลิตสมประเทศพลาสติกบ้านจิจราชมุกในเพียข้างเกิดในริจเทนีขนมปังนี่คือบพาเปรย์ไว้เนื้อเลื่องจัดซึ่งกรงบังการผลิตภัณฑ์พลาสติกออยบานปีรวยมุกพนงชนามปีป้อนมาภายปีสับกัมชมูบพาเกรมบุญก็ในชนามปีป้อนมาภายปีขังมุกนั้นหนึ่งบันไทมกาผลิตออยมุกตำแหน่งบันไทมบานดอปีรวยมุกผลิตพอขมาเยื้องแล้วผลิตบานล้อเชียงมนจราสวัดทนหนึ่งคนเพียบว่ามันทำคลังจอพลาสติกเตอุปถัมภ์ดาวิบิสเซดไวเซอร์ทเวอร์อาชีพการระบบโลกเนี่ยกันแต่งี้สรุลสกรวาออกันเลยบทสมบูรณ์ข้าวอีจะออกบ่าខ្ញុំកំពុងមកលេងទីនេះគឺបុប្ផាព្រៃវែងបាទបាទជាសិប្បកម្មមួយបាទឈ្មោះបុប្ផាបាទបុប្ផាក្រេ9ព្រៃវែងនៅក្បែរស្ពានអ្នកលឿងបាទហើយកាលពីវីដេអូកាលលើកមុនបាទទាំងអស់គ្នាបានមើលកន្លែងគេកែច្នៃគ្រាប់ជ័រអីអញ្ចឹងណាបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំនាំទាំងអស់គ្នាមកមើលសិប្បកម្មរបស់ខ្មែរមួយកន្លែងបាទច្រើនបាទធ្វើចេញមកពីជ័រនៅក្នុងហ្នឹងក៏មានគ្រាប់ជ័រខ្លះដែរដែលកែច្នៃចេញមកពីកន្លែងផលសិប្បកម្មនៅជាយក្រុងភ្នំពេញដែរទាំងអស់គ្នាមើលវីដេអូកាលពីថ្ងៃមុនហ្នឹងបាទអញ្ចឹងនៅទីនេះច្រើនណាស់បាទទាំងអស់គ្នាមើលចានបាទយើងឃើញចានកញ្ឆែងបាទកញ្ឆែងនិងកញ្ឆែងទូកញ្ឆែងធំបាទហើយនេះជ័រវាស្អាតស្អាតណាស់បាទជ័រស្អាតស្អាតហើយកញ្ឆែងផងកធន់ផងសរុបគឺច្រើនមុខមែនតើបាទហើយដើរមើលមកជុំទៅបាទឃើញសូតែជាផលិតផលដែលចេញមកពីជ័រផ្លាស្ទិកបាទហើយខ្ញុំនឹងនាំទាំងអស់គ្នាទៅស្វែងយល់ពីការផលិតហើយនឹងដំណើរការនៅក្នុងការចាប់ផ្ដើមអាជីវកម្មមួយនេះទាំងមូលទាំងអស់គ្នាបាទបងចូលមកឃើញផលិតផលច្រើនណាស់នេះបាទផលិតផលទាំងអស់នេះផលិតផលណាដែលពេញនិយមជាងគេពេញនិយមជាងគេមានដូចជាកញ្ច្រែងសម្រាប់គាត់បងប្អូនយើងគាត់ប្រើនៅក្នុងផ្ទះបាយណារៀងកន្លែងរៀងសាច់អីហ្នឹងហើយនឹងមានដូចជាកធន់អញ្ចឹងវាមានគ្រប់ខ្នាតនិងក្លោច្រើនជាងគេទៀតដែលគាត់ចូលចិត្តប្រើគឺក្លោដាក់ហុកផ្អកចាបាទចាហ្នឹងយើងមានក៏មានគ្រប់ខ្នាតដែរសម្រាប់គាត់ចាអញ្ចឹងទាំងអស់នេះគឺយើងផលិតនៅក្នុងស្រុកបានយើងផលិតនៅក្នុងប្រទេសយើងហ្មងចាក្នុងស្រុកយើងហ្មងបាទចាហើយនៅក្នុងហ្នឹងគឺសពថ្ងៃផលិតផលដោយផនបងទាំងអស់ហ្នឹងគឺពឹកគង់ទៅគ្រប់ខេត្តក្រុងចាគ្រប់25ខេត្តក្រុងចាបាទហើយបងគិតថាមួយណាដែលលក់ដាច់ជាងគេលក់ដាច់ជាងគេសន្ទុះលក់ដាច់ជាងគេរាល់ថ្ងៃក្លោចោគាត់ក្លោចោដាក់មួយហ្មងចាបាទចាគាត់មាននិយាយទៅគាត់មានច្រើនខ្នាតក្លោចោហ្នឹងបាទមានពី4ខាំដល់10គីឡូខ្នាតរបស់គាត់ក្លោចោអញ្ចឹងពីមុនដូចឃើញខ្មែរយើងនាំចូលមកច្រើនចាចានាំចូលពីវៀតណាមនិងថៃចាហើយសពថ្ងៃដែលសារយើងផលិតបានអញ្ចឹងយើងប្រៀបធៀបទៅគុណភាពអីយ៉ាងម៉េចដែរមួយផលិតផលមកវាខាងក្រៅគុណភាពខាងយើងល្អជាងព្រោះយើងប្រើផលិតពីគ្រាប់ចោលធម្មជាតិសត្វ 100% អត់មានលាយសារជាតិគីមីអីទេចាវាល្អជាងហ្នឹងដោយសារអីបងដោយសារសាច់ជ័រវាស្វិតវាភ្លឺជាងបាទចាហើយមួយទៀតខោក្លោជ័ររបស់យើងអត់មានធំក្លិនស្អុយជ័រទេចាបានន័យថាផលិតហើយចឹង
dân dân mà hát cứ ăn miếng thông khăn cho à bạn chà bà san chi ở bán nướng đài quạt phải lật quạt ly một phép cho ăn á một phép cho để dân chậm rảnh hay dân chay nóng tiền nữa bạn cái chay nóng tiền nó cứ miếng thông khăn soi cho à về để quạt đặt đôi gì quạt đặt bà học bỏ nó mới thông khăn gặp bà học bỏ quạt chà anh ấy chưa đam hát môi để lời nướng nhẹ tinh khi mau nhị dùng chà lật phao đôi bong của phong lật nhị chiên anh nhóm khơi đã chung một khoai này thì đã nè chà lấy gì chung một sập cam bọc hàng dương nhóm bạn chà chân cục phải là tập hoa tầng ó sau tầm miên tầng ó chà sau tầm miên chung một tầng ó bạn rung tầng cái trẻ anh đấy miên ồ oh. Chà nè này bạn nè chà ồ bạn chân khơi nhà bạn này bột hà chà bạn chung một bột hà này lớn chà này lớn luôn vậy đúng cục phải là tập hoa là bom phải là tập hoa miên tầng ó bạn chà thấy nhóm mơ khơi cháo nữa nè sập tầng ngon tới bao mán tới bông giờ hoàng ai bà mới cài vuông chà hoàng ai dương phải lật ban chiêng ba sập mục ú chà chà miên ở vậy khá bông ai riêng lọc khá ban đấy để xa phải lật thon đi cháo miên đôi chiêng cả chén cả thôn cả thao có sầm nẹp cả thao sầm nẹp nẹt ta tam nạp tam chân bọt quạt nâng lửa tia chẳng á quạt ra chẳng á hay đôi chiếc cả ló, bao tắc, cà tắc, cả trọ đạn sờ bú mèo quạt du cơ từ một tục tắc một tắc ấy chẳng á, chà. Hay thằng cái ấy đại, cái ấy chà, hay một bông đạn chẳng cơ, sờ mèo. Phô chân đi than chán, dương viên lợi bán chán sờ mèo. Chán, thường chán đi môi đá. Chà, miên buôn khăn hạt chán nâng. Bạn. Chà, hay nâng bao tắc. Bạn. Phong tay. Phong tay. Vâng. Miền bỏ đây bông, miền bỏ đây. Ất miền bỏ thế, miền sản nghiệp đặt đo tập đặc cô khuyên, của bòi trừ. Hồi đây á, chà. Vâng. Đôi chan chế ấy chứng khơi bò ấy chứng dương ai rơi bàn đấy không? Chứng ồn mà thà lưỡi, ô kì thời ca bò so ấy chứng. Bàn bờ xâm dự qua trời ca, tầm rơi ca đấy thà có chăng do từ chọn bán phô ấy phải lực chọn bán chả chứ còn prap tháng là khi chọn bán phô nó hàng dương phải lực phô nó từ đời cá tìm xa ấy còn bàn bàn dạ bàn thì mà ngay đã xa tin ý lưu sô bong phép tha chạp bà đông hai chia tăng vị tí phô đậm bấy không dạ phí phô đậm bấy bà chân sở rộp tới việc bay chân nam chiêng dạ bà bay chân nam chà thôi đã xa có lấy bong phải lực chả ơn dạ phê đã bong chạp bà đông nắng bong chạp bà đông đâu được biệp nà đại tìm muốn bong thôi ai kể tìm muốn nhóm quan ta chi và co có tinh tầm đánh cho plastic nó vì kê cho mà lộ ai cởi mắt thì nhóm có khơi ca nhóm lộ đại khơi như ca quan trò việt tại chân trà nữa nhóm có hiện xa mùi cổ xa nhóm tham mà sử dụng ai nhóm cho dùng ai phải lật cho plastic nó ban phụ luôn ấy và hai chiếc thu trà nói sao cho plastic nó mong trong sầm đại lơ xăm bẹ pha chà vậy đúng xăm bẹ cho chà xăm bẹ cho bạn đấy sao tại dương vì miên phiệp chầm đánh trà dương một bạch chầm nãy lơ cả đất chun thì kề mau bạn hai mũi tiệt dương ai bằng càng càng như ai bọc lực cam co nó không sập dương miên càng như thưa phong ai có miên cầm rốn ai có chạm đam thưa xạ chà ai thưa xạ thưa bụng nắng à lợn nướng vi châu phải chỉ phải sớm một về bón chập đầm từ bốn nướng chập đầm mà dùng chập đầm đầm từ bốn khi chưa phơi tập đầm một về bạn chà nhom phơi cái chè nướng bạn phơi cái chè chà cái thau có sầm rạp bơ nè cái thau đi bạn chà và miên cái thau miên cái thau cái chè bạn anh nướng cái thôn nướng bạn anh nướng bao tắt pi một nè bạn sập tắt hai chứ bán đầm một nè chà đầm một nướng bông tinh mà sơn vô màu màn thường pi cường bà mà sân đại lẹ cả nã thông thông chứ ngày bọn chà mà sân đại cả nã thông thông mà sân đại lật nứ chà nhâm tinh màu pi cường xạ tờ bồn bàn chà bàn hay tờ bồn chân tới mà sân tinh thay với bọn chầm nãy bởi vậy vì tờ bồn chân chập tờ đam tờ bồn hai chị chầm nãy tờ tôi nói hai chị chiên đọc mơn chà đọc mơn thật lật ban là khỏe mục đấy chà chà bạn hay thông tin chân tới thôi mấy ao giờ chi vào cam đang viên tầm nào từ tầm nào ca từ một vòng đây xa ta nhom pì mốn nhom chiên nè tinh lụa tầm đánh plastic nâng chăng nhom miên tinh xa xẻ vậy bạn đây xa nhom miên thì chuẩn đại qua chị đại cô sọt tinh tầm đánh khác với nhom pì mốn nâng bạn bây giờ nhom tập thật là tập bốn nhom còn đâu tầm miên lụa họ vẫn họ khang nhom tinh châu nơi lụa từ đại đây xa phần tác nhom sâu của châu đi thả lấy
thị trường quạt tinh ở bán tầm nến nước hai đọc một ngân hàng quạt chui thêm tầm nến đại khiêm phải lật tuần ấy nâng trăm một chui giờ từ lũ phong nó về đời xa quạt giờ từ lũ tới lũ đại chẳng ca xin tôi qua con trâu can đặc hàng cho khi từ bốn cả ta ấy để thôi dựng lũ đại cái đó phải lật ban chẳng đây bọn chả lật ban chẳng đây nữa con được hiểm chẳng được hiểm chẳng đây cho nhưng đại dương phải lật bông man thẹp tha gì đúng con được hiểm dương nơi không sọc lo chuyện trai sọc này chả và đây ấy vi côn là phía vi lọ chẳng đại sa ấy đại sa dương phải lập bị cọp cho thằng mà chia sắt dương ăn miên đi chỉ muốn nâng cho là phần phép cho đại dương chậm rãnh mà đón tiệt cứ dương giờ à cọp cho đại phải lập đào tắc tập bộ muộn ắt đại ắt thọ bạc lên chả chẳng trong cái bông phổ yếu tích ha bông này sẽ tới cho thằng ắt thì hay bông tha dương phải lập máu vi côn là phía lọ tăng vị bông chập đào tăng vị phía vì con nằm bảy màu nó vía con được phía vía lõ tao vía con được phía vía lõ tại sao ấy mà được coi cho thằng ông chả nó dương phải lật tì cọp cho thằng chia sắt mà nói thế rồi dương ăn miên đi bọc hết cho đại cọp đại chậm rãnh bên tề nó còn nó bong ban vô màu đấy anh ấy chia cọp đại bong tha chia cọp thoa mà chia đấy anh ấy cọp cho thoa mà chia bạn cọp cho thoa mà chia nó vía màu bị nào quả cho thầm chị nó dương chia phần lợi tập hoa bằng một tay chân một tay việt ơn án một tay thai vốn nó không giống dương an toàn miên tề bà chả hay dương phần lợi biết vì cho thầm chị nó sập người đó chị đó dương an miên lìa bằng tay cho đi tranh mau bị nào bằng đi tranh cho nó đi tranh mau bị nào đi tranh mau bị thọ việt đào và thọ việt đào đi tranh mau bị chân việt nam chả cái chân này mau bị nào cái chân này thì cả bền chả bà chương bất thế đại quan niên cái lại chậm rãnh pre như ấy chương đấy, quan ai chậm rãnh chương chia cho anh mau bàn, cho anh ấy cứ cho đại bong tha cho lõ, dương vô mau phật lật đôi chia sờ linh chương này, anh ấy bập bênh cho anh ấy cứ sờ mẹ phật lật cái lõ nè, việc quạt cho thầm chia đôi khi phần tái còn tha một nghe việc khóc khnề, bàn, anh ấy việc phật lật tranh mà xa hai bàn vô mau lồng tranh chỉ cái lõ đong tiệt. Anh ấy về từ lịch phi đòn, chả anh ấy dương bờ bập hết anh chết dương phơi tầm đòn để tranh mau sầm rạch ngon, chả anh ấy chân anh ấy tranh mau vì nà tranh mau vì mùi nà tranh tiệm mùi này anh ấy tranh mau vì nà chả chân anh ấy về chia vật thọ thiệt đàm, chả vật thọ thiệt đàm sầm nhập phần lịch về chia cà tắc cà chén cái thôn nưng, bà anh ấy để bóng tha về thòm chiết, chả thòm chiết, bà hay dương miên nó trong đi miền tây điện đấy bong thả đấy vía cái chay hay anh ấy cái chay sát mây cái chay sát mây mà đó chà bà này thả chùa đại dương para đại phật lật hơi nữa chà vô máu cái chay trên biển chà chà biết khôi đại dương phơi sát mây mình bà chà chừng thì anh ấy chẳng đây anh ấy còn chẳng đây tại quả mà thả vía tịch phơi chuyện này bà chừng đôi trẻ như chừng trẻ nó cứ phật lật trên chùa nè chừng anh ấy vía mẹ lịch muối này lịch tì chà lịch tì phơi chùa rồi biết khóc tiền đi chà khóc nè bà khóc tiền đi chà chân anh ấy về mơ tới về lộn chiếng chà vì sao mình đấy bọn vì sao chiếng vì sạt chiếng vì sạt chiếng chà hai mươi dáng tiếp việc thông khẩn soi cho tề bà ở thông khẩn tề anh ấy ai thông khẩn ai thông khẩn từ xa về lấy pì chà chà về chân thì bong lực lắng thả cho để dưỡng chân này hơi chà chà bà chân này hơi chân chia vật thô thiệt đàng mà đóng tiếp để vô một phần lật về này chà bà thấy anh ấy ở thế này thì tranh pi đam đại đồng, đam tập đồng, bà tắc ti mùi, tắc ti mùi, và chẳng tới việc lộn chiến quân kia với lọ chiến đó, bà, chẳng phải là tập hợp bóng phía chốn thì tranh pi tắc ti mùi đó, phía chốn nhưng phải là tập hợp hết cho lịch mùi thế tại đại sa, tại chốn khác quật sầm nón bao ai nhưng phải là tập hợp hết cho lịch pi nó đầm bầy ai quật đầm rẫy thì sa quật lụ nhẹ khác quật ăn sơn niềm lôi vậy đó chà quật chọn bán thu thay chứ chứ đây cái chế những chân lụa không tin sa cả lại mà cái chế những lụa nó không tin sa hai chỉ quật lụa tranh mà quan phàm rồi người thay dương chà quan phàm rồi chà bà hay tao tiền đấy mà anh nói cái gì quật lụa tranh tầm tầm mà quan ấy thế phù vi thu thay chà chân khóc nề phải chỉ phàm rồi chà tại vì thông chiến khnạt vì thông chiến chà cái chế này khnạt thông chiến cái chế luôn bà chà bà ok hay trong trong ai bong tiên phổ yếu tích đời xa bong tha lời nướng cái lại bong đại chỉ sập cam hoặc hôm nay sọc ngay cứ dương ai và lật quân ở phía chiên nòng chồ chà và nơi trong nướng mùi ná chi là tập phao
đại bông nom châu bằng mùi ná đại chiên ní chưa tập đến Việt Nam bà anh đi qua Việt Nam bà chắc anh đi mơ tới mua cái sự việc sự điện thì mỗi khoa dương anh đi đã mua sự điện thì mà đây không chà mua sự điện mua sự điện thì chà còn đây sự nghiệp nhóm nẹo thở bà tiếp tới khoa dương ở lộn chiên mà tên đó không chà bà ấy mới kéo bia lộn chiến bong tha dân quân thiệp dân lọ đại xa ấy kìa bằng bia viên miên phần lưu chiến phần lưu chiến hay sạch dân sọt chiến sọt chiến chà hay dùng khăn mới tiếc khăn dân ọt miên thông lần cho tê bà chế ấy miên thông lần cho hắt tới dân hắt dân đăng tha bia miên thông lần bằng bà chà chân bia hiện thông lần đại xa và hai chia vật thổ thiệt đoàn đại quạt ra nữa chà bia lạ cả nạ quạt liền liền nè chà quạt liền nè hay phần dưỡng cứ sốt tay chà phần dưỡng cứ bỏ cho thòm chuyện mà rồi phía rồi bà và về chẳng tới việc sốt chiến chà việc sốt chiến việc cho chiến chà bà bàn dư chiến chà bà bàn dư chiến bà hay có việc sát chiến đây việc dư hào phua chiến tiệt ồ chà bà anh ấy thở dư tới sơ lệ chà bà thì sống khám việc rừng ngon chiến tiệt bà chà ta bong ở lấy đại sao ban bong này nôm khơi nhờ phần lật phao phai chiêm phần bảy mục hơi chân chọn ba mơ và hai em tiết chà và bong ai chui nôm ba mơ cả lại xây xây tiết bong chà ban chà đây đấy cứ phần lật nơi bong tặng off chà phần lật nơi mình tặng off chà đại sao vì khơi miền này vì bảy buồn này ấy chớ nào bong chà chà nắng vì đo từ pram tiếng mà và cho ban chìm cầm hộp nâng mùi bàn chà hay chân ngày đấy nơi không tiêm sát tại lại mà bằng mùi nhỉ à nắng nơi không tiêm sát hai chị quạt lụa tranh bay quan riêng bà bay quan riêng chà anh mà này anh ấy hai chị quạt lụa tranh mà mớn pi tơ mà mớn bay chứ chà bà hay lụa đại đại mùi nhỉ bà phải là tập pho nó vậy tới một na cả lụa đại đấy chà bà đời xa mi nè prai chà chà nè prai chà bà học quân bà chân bong đi cái lại nhà vịt shop nè chà lại vịt shop và lại vịt shop trên pi mà sân máu pi trên máu lại vịt shop đi hay chứ đôi đi chứ ý là đi vịt shop mà đóng buôn đó bọn này chà chọn đóng buôn ấy chọn mà đóng buôn chà hay không mà ngày chứ chọn ban mà không mà ngày mà nữ không mà nữ mà nè còn anh thơ ban thì pi rồi ô chà pi rồi bọc chà chà pi rồi bọc bà chà pi rồi bọc chứ đi mà những tờ lại đi bong tha pi đô la nè pi đô la chà bà pi đô la hay phần lật phò tao ăn anh chăng lụa nó tới na khá là bọn thì từ từ dân lụa croup hai rồi chỉ từ bạch tập bông từ xiêm mì từ tiền nhân chay nhân sai riêng tẩy về cục cả lại nữa nên trong thùng pin cứ miền để pô cứ miền để pô vô bị bong tới đây mà đó chà cứ miền để pô đó giờ tới chà bà tiệm tôm mũi nên để pô đây chứ chỉ từ từ cái bờ cái trong lụa là bong được bong được là chân tỏ thì phải sơ mục như vậy chà cái vô bị bong chân cái thời chai lưỡi hai chiếc mãn bằng là bảy chập đá lụa là bong bong bàn vì thật là quạt để pô nó thông được cái tù quạt ai bờ sao để pô thông quạt ai tinh mà đón chân mà mơ tao pi mơ là lại chân á ai bờ tiệp để pô tù chân tao quạt ai tinh đón pi tao bay quan là lại chân nẹp với tha quạt từ bờ để pô stop thông qua từ cả stop tầm đánh nơi cái nông stop quạt chờ là bay quạt trái ngồi ở tệ chân bắc quạt bờ để pô tối quạt ai tầm tao pi bay quan là lại cái thợ ban đấy chà chân mà pon pi pon là lại chân là bong hoàn bong chân lụa tới mặc hai ấy chân lụa không đâu vậy tới phần là tập hoàn nó lụa đại mình đo mặc hai đấy bờ sân chỉ được để chỉ tu tới để pô là mật chung thọt đa chứ á quạt ai mà hai có tinh pi tại bay đồ mà đó có tinh pi tại bay pon là lại chân chà lời bong non nhưng tầm ơi cái này phải là tinh á chà bờ chỉ xa hạ thân ngày nào có chút bành hà bục lực thơ ca đó tháng ngày sống tía prang khai chom nai cục trông chom nô tích tục mắt ruột tê tiếp xa có chom y tai tai su đó sai chẳng bong đi mà sân ấy đấy bọn anh ấy mà sân nhà phần lật plastic nữa plastic ni dương ai phần lớn cài chà cầm bóp nhà đặt cài chà cầm bóp đặt cài chà anh ấy chưa cầm bóp bao vi à đi tranh mà đón ban pi tranh mà đón ban pi chà
còn thấy trong vậy tham mà xin không môi chứng thật là ban ta có một nắng tiêu chà và dân trong ban thật là xe nhưng tọt đầu cùng ô chà ai mình ban đấy bọn chứ mà xin không môi nữa thật là ban pin tiền chà pin tiền chà trên một đòn pin tiền trên một đòn pin tiền chà và thấy chân mấy nhân và đạp đại khổ cao của bây nấn từ thời ca chọn thời ca pram mà sân mà lật ban mùi ô chà ấy mấy nhân chân sờ tới mà ngay chân lật ban mà nó mà sân mà cứ nấn mà ngay như lật ban nấn pi pon tèn pi pon tèn chà và hay à này xây dựng tới việc lật xây dựng tới chân mà ngay dân lật địa bàn pi pon chà bọc chà pi pon bọc pi pon bọc nếu khi mà sinh tại tại bon lưng lăng ha pi là bon chập ta từ bụng đó mà sinh chân mẹ nữa chà sinh là nâng chân tay mẹ là nâng thế à nâng cái nông luôn tu chiên hả tu chiên nâng và chà tu chiên và anh ấy chỉ pum bò vi á ô và tại bon ha pum đấy cứ cứ ăn miên nó sọc mai đi chà chà và dương thời có món mong sọc kẹo chà có món mong sọc kẹo và mong sọc kẹo ai tập về khôi ai chẳng có tham gia tập bóng khôi dân tự ca tự chơi nhà bạn trai cái tên mau về Việt Nam rồi chúng ta mau về chân nha biểu bà đại đại sang luôn cái tên dân ở miền chiêng này bà nha ai chân tới thời chơi nó về là về nào tập khôi chân nên chơi à lưu ra tập khôi khang bà sao khôi tính tôi dân miền chiêng và chạm ca này nữa sự nghiệp bờ bà nha bà là ngày học tốt không ô cái này cái chè chà cái chè và chè này mà sân này phải lắp ban hai chia phòng án không mà ngay phải hai ban chia pi pon cái chè pi pon chè chà còn tại này mới tới riêng sủa riêng bóp mấy ngon này chà bóp mấy cái sao bị pi bị pi chà pi riêng từ ca chia từ cái à và đổ cả đá với chân và anh ấy đi mò tập mui mui bao nhiêu tiền chà đi mò đặt đặt chân á sủa riêng nha chà anh ấy bia plum chân mót chân như riêng chè chân không chà biết lẹ má chân chân không? Biết miếng cái tôi biết, dạ, ao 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 quật mơ mũi, hơi hơi ảm toàn chia con mơ mũi. Ủa anh đi nơi cái đài cái đài. Cha nơi cái đài cái đài. Vâng, nơi cái đài cái đài. Cha. Chân là đang vi chân máu hay dân kia này chân. Cha đang vi vi miếng lớp thịt tôi dân chia chân. Cha. Thầy chân mà sân muối mà đứng mình nè. Cha, mà sân khá mà sân muối mình đứng mình nè, sân khá mà bạch phở mình đứng tê. Biết thật lẹt luôn ai ngon lẹt luôn ai chà anh ấy dân thời cam mà nếu từ xa đi thời chia về chà chà riêng riêng của tôi á thời chia về trên chà và thấy cái trẻ anh còn hơi mua cục pha đây này đi chà cục là tập kho luôn không chà chà mua cục pha chà và ở quận mà chà chậm bọn đi đây cái đấy bọn đi anh nướng lo xem nhập plom phải là đào bấy plom cả lọ chà chân mấy nhờ à một thô thiệt đau khọp khọp nắng chà khọp khọp châu nông mà sân đấy chà châu nông sân đó vì tranh màu đi chà tranh màu nắng và hay tranh cho anh ấy về lật tay chi ấy với một lật tay chi cái lò đấy ô chà và chân à một lần tranh chi cái lò đấy mà anh pi một thô thiệt đau tranh màu chè tê ắt bàn tê tự thừa đi sân tự thừa đi sân chà ôi tự ca plom mà châu nó ghi plom tranh mà xa tiệt ô chà và chân dương thử plom mà đi mua sân chà plom mua nước sân à, châu mà sân đi chà plom mà đi mua sân chà ai do máu mà tư mà sân mua chết chà plom trên nhà đi chà không sầm lại chà anh đi sầm lại trong cào sầm lại trong cào chà và miền phi đồng nai cái chân cái lo đi mua thì tới cam mà sân phi chà tới cam sân phi và mà sân phi ấy mà sân anh đi chân mua mà anh không mà sân phân nó mua chia mua mơn chà và buôn mớt mà hai tờ lấy để bón chắp đam từ bốn đá này chà chà và chân khơi mà sân bón tròn á mà tên là gì chà ai cho tờ lấy đi hai gì buôn mớt nhà mớt chân á nè mình tờ lấy khóc khóc kia tan cũng không có biết thông tu và chà bên miếng khá chiên đòn phần bảy mơn chân và chà và tờ tam có phết mà sân chà chà hôm nay bón của vô tha mà sân đi với đôi chi trực hẹn chân chà dân thời ca chân ăn mau tới dân ăn phần lật nơi phần lật tập hồ chà còn lo cả ban cả ấy cả ban chà còn tay xây từ đà xa mà sân nó cứ đôi chi trực hẹn chân này chà chà và
hay dân thời ca là chức năng đại bông tha chức năng nó cứ phùng cứ chụp phùng chà phùng chà chân ao chà ban phùng đó dân phong chân màu ai nữa chà ao chà ban phùng dân chà chà trong giờ là tập hợp ấy cái đó sạch dân đi tha dân tam ca chức năng bảo dân á chà bạn học con chà chà có một cái lò và có một cái lò chân mà sân đi phần lật có một nắng ai có một phần màn của bạn này chà ao chà dân đô phùng bà tam cầm lạng bao bia mà xin giống á đó đồ phun tự phun nó với tam cầm lạng mà xin đây mà phun không chưa mà xin còn dơ ngon ai vừa ba này mỗi với bốn chua ăn cũng chà mà xin không thơ ban cầm à bản thông mà xin tôi thơ ban là bản tôi bà chà là sao là sao phần là tập bao miền thái chỉ bảy sớm một chà chân phun với miền thái chỉ bảy sớm đây chà phun với mẹ đây phun kia chở chiên lại sao mà lật cái phao khác bia đo tập khuôn pram một quả chạp bàn mùi hay đôi giềng cả lọ đo đo cả lọ nắng viên mà là tập hóa tự bỡ bung bầy cha những thơ tranh chỉ lọ mà xa hái thơ tranh một lông chỉ cả lọ nắng viên của mộ viên môi tiền cha và tập xa khơi là tập hoa tập hoa con đặng chị hào mai trộn không tập hoa cha cha chị hào mai tập hoa nhưng mà phở sao ăn lễ thế bữa nhóm trong à sao mai dương nhưng tập lại cha và trong bon này lại à mà sơn đấy phải là cái chè nhỉ? Chà cái chè anh chà. Vâng. Hay mà ngay phải là ban mà đây nhỉ? Nó mà ngay phải là ban phải chi chiên mà còn chè anh chà. Bố mà sơn biết nạp tôi. Nạp tôi. Chà. Vâng. Đấy mẹ mà sơn đại bông chắp đang thở từ bốn nè. Mà sơn đang nhắm chắp thở từ bốn nè. Mùi chà mùi nè. Vâng. Mưa tới cái điện kia đấy không? Chà anh ấy thông chiên, anh ấy thông chiên. Vâng. Đi điện thông chiên. Chà. Vâng. Nhưng mà sân là cứ cái nước này qua lương nó không luôn à nó chập tờ báo đam luôn này nhưng chập đam thì lên mà sân thiện chớm tinh mau bị nào không chả mà sân thiện chớm tinh mau bị nào con chụp phun con chụp phun chả khác tất cả con tay văn chả chả là chân à đấy bóng tinh móc mây đây mà đâu mà sân bê tinh móc mây mà bị dương áp sầm át đi dương thở rồi càng càng như được một đoạn ban hai đi á hay mà sân mây dương tới kê tình nghĩa dương đấy chà cái tình yêu dương còn mà anh chín năm hả? Cái tình yêu dương là chín năm chà anh ta miếng khô ấy chứ miếng cầm rõ khô chứ cầm rõ khô chà tại sao dương miếng chiên và chấm thì miếng mơ ca vậy đây là chà trong vòng đi mơ tới tôi chỉ lại lông hả? Chà lại lông là lông nắng à anh đi lông mà cà lỏ chà lông chưa cà lỏ và lông chưa như cà lỏ chà đại dương vô đại dương cho à lo đại dương phải lên mảnh nó cho một lồng vâng chà à lo đại dương chưa chưa chà chà vâng có thể à lo thì mơ tới phân nè nó có hay không nó mặc nạp anh ấy lo nó không chiên nạp không có nè chà lo đi không chiên ô anh ấy không mệt chà anh ấy sẽ nhập lồng cả lo đa cả lo vâng chà nè cả lo đa cả lo nè chà anh ấy phần bảy ham lồng ba bảy ham chà chà hay lồng nó mặc ngay ngay lồng hai giờ mòn đấy không ô khlom chơn ta mà ngay mà sân khlom nó hơi khlom lươn anh ấy mà ngay dương anh thơ ba phải chịu phi rồi lù chà mà sân môi á ba chà rồi tớ mà anh cà lò phải chịu phi quan phan rồi tớ bây quan cà lò chà mà trong dễ thăm mà sân đi môi nữa chà mà sân đi môi khlom nó đi lươn ba đi lươn chà dương tiệt ba chà bia có đau yếu rồi đi thời ca còn đau yếu tới ca cầm tử mà nó lo cầm tử bao bia chà rồi chứ vi chô tơ tan đi bọn chà vi rốt chô tơ nó lo bây giờ được chanh nó vẫn đo kẻ ở nước kia cái đau cục là mổ lồng chà hay chập đây chứ là liệt đây á mình cái đau ấy khăn đó là liệt đấy ờ cái đau chà thôi cho con mua nữa thôi con căng xa nữa ôi cái đau này đó mà căn này nhiều đấy căn này cái đau rồi chà vâng chỉ xa hạ trần ngày nào có chút bành hà bục lực thơ ca đo tháng ngày sông tia prang khai chậm nái cốc trọng chậm nô tịch túc mắt ruột tê tiếp xa có chậm y tai tai su bạn tao hay bạn tam đan video mình hay bạn khơi sống vật phật tử cam phong hay khơi phật tử phong bóng trơn và thời tin đi ấy tao ông sẽ tới chi ở đây để cùng phong phật tử nơi bộc hà bảy về bạn chi sập cam phong hay dương
miền khnhi dương cổ phong phật nơi tini chran hay chẳng tỏ khnhi ban mơ khơi nhà phật tập phong là nhom cổ phong căn nè và cứ chịu phật tập phong là bỏ hoài hay dương ai chơi ban và vì muốn cao vì nhom mấy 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 mong thiết chọn chia phật tập phong đại nuông châu mà vì phật đề cái chân là lấy bông và cao sơ và cam thấy đại gì hào không ai tiền cha gì hào không ai bạn nhà gì hào không ai nên tin đi nên lơ cái ấy không ai thấy chân tư khơi tha về luôn dương chập đa ông ban thật lật nơi phật lật cam chốn chạy tung mũi chúa bạn nên tin đi chân tư ở nà cốt bông miên cùng rôn bạch đáy chỉ mỗi nâng bột pha và bột pha tư ở nà cốt nhông miên cùng rôn cùng rì càng nghe nâng âm việt thông từ lũng từ lý chứ nâng nhông đọc bày đây tha chui ở bông ôn cầm có không sọc như những cái như thơ hỏi vật chủ nạn sọc hay nơi xin phí qua một khay vì kháng mục nâng thì nhóm kháng nhóm nâng vực bằng hai em ca phụ lực nâng hỏi bạn xin đọc hai chữ phí rồi mục chà bạn chà mục ấy khá bằng đấy nhưng mà khoan đây nhưng mà khơi nhạc ấy thông thông nè chà hai và nâng dân cũng là tầm lãng của bọn mà xin tầm lãng cũng tầm mấy phụ lực ấy không thông ấy mới bằng ai thông á bạn ấy dân vui chà và hai chị vẽ cả đá cho năm pipon mà pay pi dạng dùng phát amen tầm đấy nữa và chân à bật hai pipon pay pi nó đôi chia cái thông thông đôi chia cái đôi chia riêu chan cùng rộ cái thông thông á sao bạn thông thông thì thông thì mẹ ăn thông chăng và hay nâng thông thì mẹ ăn nó đẹp thông thì mẹ ăn kêu kêu để dân bạn tam sơn nó ngay vốn thông thì mẹ ăn nó bị thông thì mẹ ăn dân chọt mà buôn nâng ấy chăng á chà nâng nè bắt đập chu tia chu tia à nâng dương hang dương ở ba phần lớp tê là gặp phi môn miền tại là gặp miền tê cha hay nâng đôi chiếc cả tuổi nuôi tới xa ấy hang đại đại hang nhom toàn ba phần lớp tê và nó nâng tại hai chưa đam năm phi quan phải phi nâng miền sập cục này nâng con này cha dương miền cùng rồi lớp hai trăm một quá cha nhom miền một tuần nào phim đây cho mau hay khơi tha dương chập đang phật lật nơi phật lật to trên chùa này bán và về chỉ một tuần nào phim mỗi đây hôm nay dương ai thôi bán đó bọn và thì trong cái đó bọn miền chia sùng đồng po bài na thế và từ đó hai chị miền mà phiêu cục đại lọ prà bộ pha đây cục bông mơ và trong cái đó nhóm sùng đồng po ai bọn ôn đất nước cái chốn nâng bóng ôn ở đây chui quan trọng lực khó bóc mai dương đồng bay ở miền ca đi chấm rán một cái càng đi ở gặp lực ca một góc nông sắp dương thôi cùng một bà ai có chấm nã sắp chà một lực ca một góc thôi ca là nâng sắp tạp tiết quát nơi chết chết nâng thật quá chà rồi chân quát miền ca nghe nơi chết tiết quát bực lấm mơ thôi ca nghe quát ai có tiết bên bàn sưu bó quát chà cục nhang cùng bàn thu sắp bay long trái xúc hẹn mẹ ăn cơm.